Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingan itinagan a Cynthia, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamata pa'y drama ti pakasarita aken ayat. Narigat gayam tinatalag unay no maminsan. Nuapay anak-unak daytoy, isu ita ti inak salaysayan. Bueno papagayam, hintay tinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Cynthia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Albert? Hello, love. Kumusta kan? Kastoy, ada kami man nandito yung park kadagiti padak nga OFW. Apay ka dingay mawag ka? Wah, umutang ako may tikwarta no adda. Pangusaram iti kwarta. Nang ipatakdirak iti bukod ko abalay. Tapno adda ako na a future house. Isunto ti pagyanan ta into nagasawatan. Sika talaga. Manong iti kasapulam? 200,000 ko man na mabalin. Kasapulak namin na talaga. O sige, urayam nga rod ti ipatulod ko, Albert. Pinatulodam iti kwarta ni Albert, akaayan-ayat mo, Cynthia? Kasanon ngay no? Dakkel unay ti panagtalag ko ka ni Albert. Patsak adi nagtulokwan. Kan may sa, future house mi kano ti pangaramatan na iti kwarta. Sabagay, no agasawa kayon ton kin ni Albert. Balay yung tumatla ang adwa day jay. Iso nga rod. Jakon pabayadan kan kwa na dagiti inutang na kanya ka kwarta. Talaga asaludo akada kayo kin ni Albert, Cynthia. Kan rumbang laang matatulungak ti kayan ayat ko. Tapara mo't laang iti masakbayan mi ti ar-aramidan na. Dakkel gayam ti paparamid ni Albert abalay na, tata. Ay na, kwarta ka nung ni Cynthia akayan ayat na nga daije abroad, tinaramat na. Pangalaan na kumamot nga iti kwarta na. Talaga mata. Amo ni Albert agpili iti kaayan ayat. Daytay much money ako nada. Kat iaramidan da ba iti balay na. Siguro, mabutang nga mga no isukat ni Albert iti sa balay. So nga aramidin na ti kastakan ni Albert. Ay, kasjay. Sabagay, adda puntos yo, tata. Nang runa kat ubing nga amang ni Albert nga anak yo ngam ni Cynthia. Dayta nga rod ti may sapay nga ibagbagak kan ni Albert. Ngam, makaamun ah. Total, isumat ti mga sawa. Saan asya? Albert, kasano ti paparamid mo abalay? Nalpas ka din? Saan pa'y nga rod, Cynthia? Kurang pa'y ti kwarta nga usarak. Mano ka di pa'y agatan ti kasapulam? Tasyakon ti makaam mo. Talaga? Agyaman na ka, Cynthia. Di kagdanag. Inton malpas ko ti balay. Dito'y kantong agdiretsyo. Agyaman na ka, Albert. Oh, mano ti kasapulam? Ta ipatulod ko adagos. Patuludan nak man iti 300,000, Cynthia. Day talangan ti kasapulan. Malpas ton. O sige, urayam nga rod, Albert. No kasta, 500,000 pesos amin ti impatulod mo iti kaayan-ayat mo? Intalak mo ti kasta kadakkel agatan? Sana bale. Taimbaga namat nga inton malpas to ti kontratak diti abroad. Ijayak ton nga agdiretsyo inton agawid da. Rumbang laang takwartam mo tinausar iti dayjay. Kaya rigan na abalay mun dayjay. May sapay atawan ti palabasak. Sakbay ang makaawid ak iti Pilipinas. Makitak ton ti balay nga impaaramid ni Albert. Si kamot gayam dayta, manang Lenny. Juan, Albert, imayak lapi masyar dito'y ayan nyo. Ay na, talaga gayam adakkel kan nagpintas ti pinaaramid mo abalay. Saan mahet? Kalkalayngan na lang, manang. Ay kat umay kayag tugaw manang Lenny.
Ay, agyaman kami, Albert. Kaano kaya simangpot kayo manipod abroad? Ah? Ay kwa, kasangsangpot ko lang ang idinapan alawas. Ni Cynthia, may sapay atawon ti palabsen na, santo agawid dito Pilipinas. Kasta? Hello, Albert, my sweetheart. Anda akon. Anda sorpresa kan ka. Mabit lang ha, Dina. Ha? Diyak mo nga dagayang bisitam ita Sige. Saan kami nga agbayag, Albert? Mapan kami. Sige. Da kayo timakamo, Manang Lenny. Hello, Manang Lenny. Kumusta nga iti kadam dita Pilipinas? Nakapasyar ka din iti ayanda Albert? Juan, kagap-gapo mi lang ijay. Nakitam ka din ni Albert? Ay, Juan, nakita. Ket agiganda itan iti balay nga impaaramid na. Kasta ka di? Nalpas gaya man nga agpaiso. Cynthia, di ka kumamakmaklaat Nga masapol nga ibagakkan ka ti agpaiso. Anya ti kayat wasawan? Luklukwen na kalaang ti kaayan-ayat mo. Kinapudno na, adda sa bali a babae nga ikabkabbalay na itan iti mismo nga impaaramid na abalay. Anya? Saan? Saan apud no dayta? Talaga adyak makaturog. Tinasayat. Awagak ni Albert. Hello? Asino daytoy? Ada ka didita ni Albert? Ni Cynthia daytoy? Asino ka? Apay nga gamot ti cellphone ni Albert? Itad mo kan kuha na ti cellphone na tapno agsarita kami. Siya ti kaayan-ayat ni Albert. No adda kayat mo nga ibaga, siya kon ti pangibagaam. Anya? No kasta? Sika ti babae nga ikabkabbalay ni Albert? Albert, anak. Panagkunak. Nasaysayaan no agkalay sa kayon kan ni Dina. No kasta, kaya't yun ni Dina manugang, tatang. Ay katuna. Taub-ubing ni Cynthia. Isong araw nga ikalay sa amon. Iti kasta, malpasan ti amin kada kayaw. Di kayag danag, tatang. Ikalay sa akon iti mabiit ni Dina. Una, katnay, magagaranak matan ang maadaan iti apukaw. Amang ano niya ti aramidin kadataday ti Cynthia. Madanagan nak, Albert. Diyak lakit di kayat amapukaw ka kanyag. Ay, ayatan ka. Awan po ti makapagsina ka data, Dina. Gabota iti mabiit. Ikalay sa kan. Gapota si katipod nung ay ayatek. Agyaman nak, Albert. Isungawan ti pagdanagam. Di kan tubaybayan. Nga uray anya pa iti mapaspasamak. At damat gaya man sa bali a babae tibiyag mo, pare Albert. Kunaklakit din nun ni Cynthia ti asawa amon. Kasano nga daytan, pare? Pare, ikalay sa ako ni Dina. Ikalay sam idaadwa, pare. Kasla di kantangay. Kunana, paraan anak di ubing para awer di bakbakat. Anya? Di nakman nangawan iti kasta, pare. Kinagpaiso na. Jakmat kat ay ayatan ni Cynthia. Tilaang kwarta na ti kayat ko. Anya. Nalaos ti ragsak ko, Albert. Ngamin, inkalay sana. Ay ayatin ka, Dina. Kat itatag-asawatan. Dito itan balay kong agnaed. Agya manak no kasta. I love you, Dina. I love you too, Albert. Cynthia, adakan? Kasangsangpot ko lang idi kanikatlong aldaw, Lenny. Apay adi mo impakpakaam mo kanyak. Tapno sinabat ka kumaiji airport. Talaga nga ingagarak adyak ibagbaga sumangpot akon.
Kaya't ko nga awan na pulos ti makamoy ti panagawid ko dito Pilipinas. Kat, anya ti planom ita. Amom ka di ang nagkalay sanda Albert kan ti babae anang isukatan na kan kat. Awanan bibiyang ko ka ni Albert. Diyak kasapulan ti tao akas kan kwa na. Husto ka. Ang kasanon ti ₱500,000 a kwartam ang nagastos ni Albert. Kadoan na ko ma. Kaya't ko ang makasarita ti awanan bain a lalaki. Cynthia, Agpakpakaasi ak. Sika lang tigayam ko ang mabalin na makatulong kanya kiti kastoy as hasaada kita. o sige, kaduaan ka amapan iti ayan ni Albert. Agyaman ak. Talagang amin na nasakit tinakam ko. Ngam, ikarima, kalmado ka kumalaang no addakan itay. Di ka pa iluyos iti sakit tinakam kan guram kan kuana. Tapno maibagam anasaya at ti kayat mo kan kuana. Uwan, di kagdanag. Pilita ka patib karon tinakam ko. Kabayatan di panagsango mi ka ni Albert. Apa sinipat nak? Hudas ka. Awanan ka itibayin. Isublim amin a kwartak. ₱500,000 amin dayjay. Cynthia, awan kwarta kakasta. Pangala ko mga iti kasta kadak kalagatad. No awan kwartam, ilakom ti balay. Kat itad mo kanyak ti kwartak. Sana mabalin, Cynthia. Sana kasta ti kalakana ti kidkidawam. Isublim nga ron ti kwartak, Albert. Sika tinagboluntaryo at umulong kanyak. Sa ita, umay naksingiran. Anya? Adda karbengak iti balay. Takwartak tinagastos, tata. Pasensyakan, balasang ko. Ngampara kanyak, sa balay ti kayat na asawan ti tulong a kwarta, ken ti impautang a kwarta. Anya? Basta ilako na ti balay, tay subli na ti kwartak, tata. Di mo mapilit ti anak ko ang mga subli iti kwarta nga intulong mo. Tawan pagbayad na. Kat no kunam nga ilaw ko na laangan ti balay. Sa anak mo't nga umanugaw. Nagkunaayang amin ka amang tad ka iti tulong iti anak ko. Sa kalpasan na, umay kaagsinger kada kamay. Anya? Una yan ti babawik ang nagtalag iti dayjay nga Albert. Sayang ti kwarta nagrigrigatak iti mano atawan. Ay, day takot tirigat na numaminsan. Basol ko. Diyak man la pinanunot ti mabalin na mapasamak ka na kami, Lenny. Ay, mananggun daway day dya alalaki. Ang, bay amon. Italak mo laangin kini Apo Diyos ti amin. Agsubliak iti abroad. Kat baliwak tumanan ti agurnong iti kwarta. Para iti masakbayang, Lenny. Nagboluntaryo ak atumulong idi kini Albert aka ayan-ayat ko. Taim pagarup ko ada kami metlaeng ti agkatuluyan iti udina. Ngem ti jak ni namnama, nagbaliw ti amin. Tani Albert, sa bali a babae tingkal laysana. Dep-dep paek ti babawik. Ngem kunak iti panunot ko. Ala, tulong kulangan ti kwartak kini Albert, ken iti asawa na. Binindisyonan mati Apo ti panagsublik iti abroad. Ket ti kwarta anapukaw ko, sob-sobrapay, ti kasukat na. Alakastan, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Cynthia. Pagayam ko a Cynthia, no agayan ayat kayo pay laeng, saan mo nga ipaay amin ti panagtalag mo, taadda pagbaliwan ti amin. Agbalin mat daytoy nga adal, kadagiti dumdumngeg. Ala, sapay la kumatag tultuloy ti bindisyon adumtanggan ka. Makasarak ka kumamet iti lalaki, anapudno nga agayatkan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad iti nagan a Cynthia, iti probinsya ti Benguet.
tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo